2024 азмӕ национ проект «Жилье и городская среда»-мӕ гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕй ногтӕм раивдзысты 1100 адӕймагӕй фылдӕр. Уый тыххӕй фехъусын кодтой Цӕгат Ирыстоны цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министрады пресс-службӕйы. Национ проект «Жилье и городская среда»-мӕ гӕсгӕ 2010-ӕй 2024 азмӕ ног цӕрӕнбынӕттӕ фӕзындзӕн 2012-ӕй 2017 азмӕ кӕлӕддзагыл цы 35 хӕдзары банымадтой, уыдоны цӕрджытӕн. Райхалинаг бирӕфатерон хӕдзӕртты фӕзуат уыдзӕн чысыл хъуагӕй 2 000 квадратон метры. Программӕмӕ бахастой республикӕйы цыппар муниципалон сконды Дзӕуджыхъӕу, Дыгуры район, Мӕздӕг ӕмӕ Рахизфарсы район. 2010-ӕй 2024 азмӕ уыцы мадзӕлттӕн рахай кӕндзысты 723 милуан 400 000 сомы. Ног хӕдзӕрттӕ райсдзысты 410 бинонтӕ.